켈라라 못된 거, 게임사 못된 거, 제일 물 시키라고 나이 타운에 탔던 거. 시키라고 가냐? 아, 이 시야 거기에 나 그저 막 크리스티안 넘던 게. 하시나? 아, 이렇게 시키라고 맨날 그래. 아무 탕나는 무슨? 이제 탕나시나? 너 들어봐. 네. 탕나는도 너 하고. Kabuk Advance Christmas or supply tong lai mani nai lai nai. 친구들. Kan Christmas paniro. Doktor ni thani tang lai nai borok doktor bai nai jangani. Borok nai ini sampai. 어디서 가는 거? 회사 좀 가서 살만해. 근데 지금 나보고 지금 형. 아. Abono thai porikha khaina nangnai bini pressure check khaina nangnai sutai porikha check khai paioi result no notify de bini bumangle kodre porjon matia bini boyos abo kaham khaina bini thai porikha khlai paioi sutai porikha bini pressure check khai paioi amo result rapai de Pwede harap nai paiwi tabuk result
sai khanan nan bagai doktor rogi naina thanai nerok ni rugile bahayong ka Komanya ko sa. komeya bani thai porikha result manmane belai bani baigong hamya bani thai result ongke HIV positive tongo SIP ongke pal achoklai mai chamani bai solot maya pal achok mani bai bo soloi maya aro soloi mani kangke bani injection tongmang hamya namani injection namabai SIV positive tongmano burui bai chala tongmani abo bai arogi no khai mano Hai de. angkai bini rugile thuyasa hamya jat ongnai kaham khainon nainani nangnai Hake sar biti ole muti siman nai ba. bithile bini jibon bini langmano dramandra jorale bithi mannai government ne hoite government ne hoite manna haifano makna bithi mannai abono kaham khai naina nangnai Jung test ta thai ke. abono kaham ke nai di chini sikla oru khamia manmani karon ongkha tauno bo poriwi tongmani buma bu phasong borok rang kubang kebiwi tauno tongmani o tauno tongpru bahai ke tongkha abo naiphi kipilui naiphi lainai tabu bini tongmo hamian bangai o purui bini purui bo tauno porinai no ongkha bo borok mela rogo thanglayo borok Christian bo ongphano Christian ni tong Mumbai tong yawi borok sungsani chamung tong thok cha thok bai tong lai mani bagai aro khamya mangkha abono sungki phili nai lai phinai asuk khanaya mui sungsal ni cha thok borok mung sabo Korea ahainon party layui borok musha layui tong lai mani Sini buma bu pharo asu dang tabang no hoi jong asu pai ro ko pore la ui nung bai guys friend nung lai langa tabang le sini exam ro bu pai la ha sini ya ga dang bu gri kha kai tong thabui man alia lo go si si le ma thang lai ni o COVID-19 ไทยพระจงแอบสมาหลายเนี่ยผู้ขับไล่ตรงถกอย่างไรอย่างนั้นตาบอกเลย
sini ya power amro kuri khaba chungnok ipili mathang la bisne do nono tay karnan ni soya ang ang nono kagya nono ba hamza ple ang nono kagya sini bumabu phano sui ang nono kok sino hui ang nono no otlan thanai do ke Nung dibawa ko surain ha? Tahu lagi. Anu no nanay ko. Apa nu sung tahu nok matang lagi senai. ano tapog si Diga. Oh ya. Tu nok lagi senai do. Dah ko. Nadi, ahai ke tong mani bisin tui borok rong khamia man khala o chela bo puru bisin tui de ong kha dei oi no burui bai de chung sai meya hai phano pal ka hammani Christian sigla rong bai Dewancharao PYF am choi PYF Advanced Christmas of Phaiui Jisu Christo bai malai phimani chung phaisingo nai kha tabu nai di bahai ke bukha ki philui Jisu nisdani phaika chung nai layano Ako ang sinurot isa sa ulayan. Abulay nung Advent Christmas lo uthang ka. Kay ni Kokborok kaham ke khna ka. Bahay ma tong ni rogi rok bahamani. Tako. Ang asal psikolog ma. Girja bo ang thangya. Kristen simi ne bumongongo. Baptist manabai mani pore ke. Pore wani thangha bideso pengaluro. Oro sini bunga bu pharo. Sona asuk ke. Rang rohoi kosto ke. Ajewoi. Sona pore wani pakai rohola ha. Angoro thangmani si ang tongong haya loge haya bai ma si tongoi asuk din kolong ma ang kemala ha nung hai borok kubui kai tono kiri nai borok ang malayang ke dini ali lakma kemazak kamong taku nung mai malay mani ang belai kepal kaha kaksang kado Belai ke khaksa khangbo. Apa ni bagi no? No hai borok kemaza ro no. Kai tu belai ke khamsa go. Apa ni bagi uday borok phana tongthong. Agor tolo porimani jaga phana tongthong. Kai to no suri nani aba kai to no khulung nani tapok ni do. ante pogli ya Tapos mo nung si Pekang na. An ba no? Chung Christian ke kamo ko am choi level ong ba. Ke ko mo thani level ong ba. Samung tang palong ba. Chung jiwang ga yu dole chung ko bolan namo. Hei mela thamu hai ki tongnan nang do. Hangi aro masana burejen nang logete nang yaro chuak lang nungi tongnan nang ya. Christian le gerjao kanen nango. Samung tang palu thanan nango. Jubana ni pon nango do. Abone sidong de moi tona di do. tabong isibila ante hai tongli ya giza butang snai pal samungo butang snai sobar go butang snai advance Christmas de ho oro butang snai ang taglete sabru tang snai ang haje tongli ya loge haya rong isimi ang tabong isimi ante tongli ya Da. ঠিক আছে Asa ka to tama snai ke do. Yung katang snai Da.